Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serundeng kacang tanah. Serundeng bumbu kemiri mah. Abang berandeng-randeng mau pada kemana? Ayo berandeng-randeng mau kemari. Ada keperluan apa abang datang kemari? Oh, jadi abang belum tahu nih. Abang tahu, abang kan kagak memes semalam. Bang, abang dengerin bang. Ada siang, ada malam bang, ada rembulan, tentunya ada mentari bang. Kalau bukan lantaran perempuan yang di belakang itu tuh, kagak bakalan ya kalau mau datang kemari bang. Yang di belakang mana? Oh no. Oh, ini. Bang, kagak salah abang tanam ari-ari enak saya kagak ada lampunya. Kagak salah abang sama rombongan datang kemari, tapi saya buat udah lampunya. Lah, ada yang punya. Lah udah. Lah, siapa punya? Anggi Putra Perdana. Lu ngapain lu? Siapa? Anggi Putra Perdana yang punya. Lah ini nih. Lah apa? Siapa? Tahu ya bang, Anggi Putra Perdana. Oh. Nih jago silat, jago mengaji, jago pemain pukul. Yang kayak begini apaan? Begini kayak agraber. Kata agraber. Lah emang ini kagak salah bang. Kagak salah. Iya, cucu kuburan Cinewan, kuburan Islam, ayo ngajiin bang. Dan ada tuh perempuan udah yang punya, aneh kagak tahu. Ini hal yang mesti dijadiin. Wah, naik. Ini. Ngapain sih di sini jual mobil? Bang, kagak segampang itu bang. Lah, Abang mesti tahu bang ya. Ah. Ini tanah Betawi. Lah emang kenapa? Mesti ada syaratnya. Syaratnya apa? Nih abang dengerin. Kepiting mencabik kerangkang dicabik kolbang batu. Pasang kuping abang biar terang. Bukuin dulu air punya palang pintu. Oh, udah nungguin abang punya palang pintu nih. Nah iya. Jangankan palang pintu bang, palang kereta Mas Anggi geragotin. Kalau emang persyaratannya begitu sampai di mana ayo bakal turutin bang? Gimana? Bang, abang kalau ngantun enak betul. Lah, emang? Tapi saya kedengerannya cuma sampai kuping. Kuping doang. Kalau emang abang udah siap betul, nungguin dulu punya pendamping. Keluarin. Mampu keruyuk si ayam jago jalan di pemakaman salah. Abang mah di sini jangan saya jago, agar tahu yang lo hadapin siapa. Lah emang siapa? Siapa menanya mau? Buset. Mana sini? Keluarin lah. Bang, kayak saten jalannya lurus. Anjir. Jangan lupa makan ketipun. Apa? Di hari gua mau jalan lurus, jangan mulai. Kenapa? Jangan mulai, jangan mulai. Ya. Buktiin. Tuh, hei. Musik. Hei. Sini lo, ngapain joget-joget? Ada musiknya enak banget. Malu-maluin. Bisa ngomong banyak-banyak. Ngapa emang? Dari belakang pada suka lagi. Iya. Piring. Bang, 1, 2, 3, dan 4, jago ngitungin anaknya bang. Abang belum boleh tapi sambil lompat, abang belum bisa jago nih. Bang Jafar tadi. Kasih lihat. Jafar. Bang, ini jawarannya. Bang, emang kenapa? Agak salah. Agak salah. Pusing. Kenapa emang? Nih, ayo denger nih. Oh. Pengantinnya nih. Oh. Ada jawara pasar nih, Kak. Lah emang. Ya, pantesan aja badannya mau bawang. Jafar. Lo unjukin kan? Ayo, Pak. Bang, tidak kami tanam sawi, badan basah, sini kapur. Mau sempurna jadi mengetahui bisa berubur. Ayo deh. Ayo, Jafar. Oh, bagaimana? Bang, ayo pengen nanya sama pengantinnya boleh? Nah, mau nanya apaan sih? Bang, rebutan lo nih dari penjaten. Nggak jauh. Makan donat, minum jus melon. Ayo pengen tanya sama pengantin, Oh. sunat apa belum? Kita udah sunat ya? Masa? Coba lihat. Udah. Pop-pop aneh-aneh. Duit jigo pas Ramda dulu. Dapur biar rame. Jago paling adu. Si. Belum, baru mulai. Ya elah, masih ada nih. Belum lagi ner. Awet banget. Wah, jawabannya pada linglung. Belum makan. Golok-golok, golok golok di batu. Dibelinya aja di mall tanggal 1. Abang datang kemari jangan geraka kerupuk. Bentar lagi lo punya burung mau potong atu-atu. Awas. Ayo, Pak. Weh, jawab. Weh, dia beli jawab. Awas, Ji. Awas. Awas, Pak. Ah. Matiin lah. Awas, Pak. Matiin, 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 matiin. Keluar, keluar, sono pulang, pulang. Iya. Bagaimana tuh? Kolom kosong tolong isiin buat latte jatuh bertumpuk. Syarat yang abang minta oleh harus buktiin. Apa ya orang rombongan udah diizinin masuk? Masalah masuk kan dulu, masih ada syarat lagi. Masih ada syarat lagi. Apaan lagi syaratnya? Jalan-jalan ke Ragunan ada lagu cenat-cenut. Anjing. Kalau emang tuh Mas Anggi pengen duduk di pelaminan, Heeh. ayo mendengar dia mau ngomong. Baca doa, dua kunut. Doa kunut. Panjang banget. Doa kunut teh. Panjang banget. Gimana nih? Aduh. Lagi apa? Amin. Amin. وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يزيد من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعالى فلك الحمد على ما قضيت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Mas kayaknya masih ngopi. Enak banget ya, pengen ngantuk. Pengen tidur kita. Bagaimana nih bang? Bang, kalau abang datang di malam Jumat, jangan lupa duduk bersila sambil mengaji. Iya. Lantaran Mas Anggi datang dengan segala hormat, terima dengan setengah hati. Oh. Ahlan wa sahlan. Ya, kami persilakan Anggi untuk maju kita menuju ruang. Demikian tadi telah kita saksikan yaitu.